Дагестан Агули кӀоштарчу Чираг-юьртан бахархошна деза герз а оьккхуш хезна шайн лаьмнашкахь. Карийна цо даьккхина 15-20 метр шуьйра ор гонах охку ракета гергаш а. Ламанхошна ца довза герзан тайпа, и стенгара кхаьчча иккхина. Ткъа царна хетарехь, Азербайджаной, Эрмалойчоьной кхуьйсуш, тӀемаш бечу Карабахера еана хила тарло ракета. Иштта хета Агули кӀоштан администрацин векалшна а. Герз иккхинчу метте баьхкинчу ФСБ, орцан министраллин декъерчу белхахоша талла дӀаяьхьна герзан гергаш. Зераш дечу Conflict Intelligence Team тобанан куьйгалхочо Левиев Руслана тоьшалла дира, карийна гергаш цхьана боккхачу хӀоьа хилар, иккхинарг ракета хилар. Ши кӀира хьалха Азербайджаной, Эрмалойчоьной тӀамца къийса йолийна Лома Карабах, 200-300 километр герга гена ю Дагестанерчу оцу Чираг-юьртана. Цкъачунна хууш дац, хӀун ракета ю цигахь иккхинарг. Амма социал машанашкахь гойтучу гергаш тӀехь йоза ду оьрсийн маттахь. Москвахь кхело 9 шо кхайкхийна набахтехь даккха Дагестан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин цхьана декъан куьйгаллехь лаьттинчу полковникана Хизриев Мухьаммадана. 6 миллион долларх даржехь лакхавала министр хӀотта гӀерташ хилла иза, боху кхелан сацамо. Эпсар даржах ваьккхина Хизриев. И воцург кхин а ворхӀ стаг ву кхелан сацамна кӀел. Хизриевн дарж эца гӀо деш хьийзина уьш. Царна а кхайкхийна хенаш. Даржаш дохка араяьлла леллачу Мержоев Луизина 11 шо. Хизриевн доцург кхечу цхьанна а лакхара дарж эца гӀо деш хьийзина Мержоева. Ставрополерчу совдегарна Захарченко Сергейна зудчо духкуш хилла Къилбаседа Кавказерчу президентан векалан гӀовс гӀант. Кхело хан тоьхначарлахь ву Хизриевгара ахча схьа а эцна, иза дола дерзийна, ткъа ша лаьттачу талламашка ерриг а къайле дӀайийцина волу Чудопалов Гора. Оьрсийчоьнан ФСБ-но хаам баржийна, ша Ставрополехь Ислам пачхьалкхан декъашхо хила тарлуш волу жима стаг лаьцна аьлла. 23 шо ду цуьнан. Цо даре дина къайлахчу сервисо бахарехь, прокуратурин, кхелан а цӀенош лелхийта кечлуш вара ша аьлла. Шина баттана изоляторе хьажийна иза. Талламан версица, ша йина бомбанаш лелхийта дагахь хилла жима стаг. Ткъа оцу герзана оьшу коьчалш оьцуш хилла цо цӀенош ден гӀирс бухкучу туьканашкара. Шаьш лаьцнарг зулам дан кечлуш хилла алар доцург. Тоьшалла далош ФСБ-но ца довзуьйту, маца, муьлхачу хьелашкахь, стенгахь ваьлла жима стаг Ислам пачхьалкхан могӀаршка.